po dyan po sa Ayala Mall. Medyo matanga na kita na paturog sa Sabangay. Good morning, Tabi Pilipinas, mga Bicolano, sa man ang partikan mundo. Kami po naglaom na kamugabos, maray na nasa marahay na kamugtakan. Mga oras na ini, welcome po sa programa niya itong Morning Hirit. Kanya pong aldaw na Miyerkules. Good morning po. Legazpi City, Sitintang Barangay, Kansyudad na ini. Good morning po sa Indogabos. Siring man mga tugang sa mga parantabay niya to dyan sa Daraga Albay. Kumuha sa tuyang aldaw. May mga travel, magandang morning po sa Indogabos. Mga nakasakay po dyan sa mga jeepneys. Mga nakasakay po dyan sa mga UV Express, sa mga private vehicles na nakatutok sa mga oras na ini. Sa DCGB, good morning man po sa mga taga Premier Distrito, Canalbay. Buong Premier Distrito, nakatutok po sa DCGB as in sa 106.9 WGB. Diyan po mga tugang sa Tabaco City. Maray na agad tabi sa Indogabos, mga nakatutok tabi sa WGB habang nagmamaneho ang may mga pinaglalakaw pang kamo kung ano man ang sinong pinagigibo. Welcome po sa programa niya itong Morning Hirit. Good morning po sa 3rd District asin sa Bilog na Kabikulan. Mga Bicolano sa Partikan Mundo. Kasabay niya to mga tugang si Ronald Baldo sa Technical Department sa Luwas Mega Force Patrol sa Panginot si Chief Reporter Jimmy Nasalita, Siringman mga tugang si News Director Mar de la Cruz. Diyan po sa News Base kan DCGB. Maliwanag dan pagkaaga o yan tabing aldaw na Miyerkules. Good morning, good morning, good morning. Sa Manibela, kasabay niya to dyan mga tugang si Boy Mata. Siyempre sa Luwas, sa Panginot po yan ni Chief Reporter Jimmy Nasalita. Ganyan si Alar Mario, Karen Ala, Joshua Pino, asin po Jomar Bien. Ringman, mga tugang ang sa tuya na mga sa tuya tabi ng mga listeners na mapaabot kan sa endang Christmas Christmas greetings. Mapaabot po kasi ng birthday greetings o mga reactions, opinion sa tuya tabing programa. Magapod lang tabi sa 0928-777-5548 0928-777-5548. Yan ang sa tuya tabi na number. Sa Smart, sa Globe, 0966-203-0034. 0966-203-0034. Para po naman sa mga mga listeners Kaya tabi, pwede nung i-text. Ulitin ko po sa Globe, 0966-203-0034. Sa Smart, 0928-777-5548. Alright, sige. Totoo lang po ang mga report. Kan mga pagriba, hali po dyan sa Luwas para po sa mga pangyari po dyan sa Satuya na kapalibutan. Miyerkules, hango niyan po sa mga devotos tabi ni Mama Mary. Taon-taon, may misa kita na pinagla-live yan, Our Lady of, ang Perpetual Health Novena. Nagla-live ka po anig sa stasyon kan DCGB. Sa kada alas 5 po, alas 5:15 ng hapon. Diyan po sa mga simbahan sa tuya tabi na kapalibutan. Alright, sige. Uy, sa mga travelers natin ingat-ingat ka mo sa pagmamaneho. Una tabi sa mga natin sa mga kagulong dyan, sabi ni Padingmar, mga kagulong alway-luway sa pag-apakan manipikan sa endong mga silinyador, sa endong mga gas mahalon so gasolina, mga tugang na in-increase ka sa hapon Una tabi so diesel pero naman maganda demand na maghagad po kay increase na tugang sa pamasahe. Nakul na kung estudyante na sa sabat araw ganing oras so malawag siguro ining alas 6 sinaga kadakol na akong nasasabat na mga estudyante o yan tabing aldaw. Grabe talaga ang sakripisyo kay ining shifting ining shifting tugang kang klase. Kasi hindi po na hindi po mapuon na magkuhan. Hindi mga tugang mapuon na magklase alas 6 in aga. Ang sa tuya na mga mga estudyante tabi na magluwas para magklase. Siguro nagmamartay ni mga alas 4 mga alas 4 gayon o alas 5 din aga para magsakripisyo po na mag-eskwela. So first shift. Okay, sige, sandali lang po
Sandali lang, di magpanahirano. Sandali lang, mabayo na po kita sa studio kan DCGB. Pirang segundo lang. Night and day, you're my all-time love. Do it, twist and do it in a way. Sa selebrasyon kan ika-66 na taon na anibersaryo kan PBNDZGB asin Legazpi Port District Fiesta, maugmanyamo na ihahatod sa Indo ang Earth Forum and Expo Year 3. May temang Integrating Sustainable Practices for a Resilient Future, Bridging Agriculture, Environment, Health, and Tourism. Sa Earth Forum and Expo Year 3, masentro ang orolay sa Earth na ang gustong sabihon E. Environment, A. Agriculture, R. Resiliency, T. Tourism, as in H. Health. Inigigibuhon sa Ayala Malls, Legazpi, puon Oktubre 17 hanggang Oktubre 20, 2024. Oktubre 17, alas 10 ng aga, opening program. Ang keynote speaker, si Senador Cynthia Villar, Chair Senate Committee on Agriculture and Food, Environment, Natural Resources, and Climate Change. Pag-alauna imagining hapon, Forum 1, ang tema, Sustainable Agriculture and Climate Change. Didiskutiron ang digital farming and AI technology, climate smart technologies, the Go Green Albay Program, orientation on Agri-Fishery Council as in Farmers Cooperative Orientation. Oktubre 18, alas 10 ng aga, Forum 2, may tema na Health Promotion for a Sustainable Future. Hihimay-himayon ang mga minasunod na mga topics manungod sa environmental health, breast cancer awareness as in HIV or AIDS prevention. Pagkahapon, alauna imedya, Forum 3, ang tema, Sustainable and Innovative Practices in Fisheries and Aquaculture. Ihahatod sa Indo, kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources or BFAR. Oktubre 19, alas 10 ng aga, Forum 4, may tema na Innovative and Engaged Tourism towards the protection of our common home. Pagkahapon, alauna imedya, Forum 5, ang tema, Here Comes the Sun, Challenges and Opportunities in Solar Energy. Ang topic iyon mga minasunod, How do we harness solar energy potential residential, commercial, and powering our province? Presentation on the latest trends and developments in solar energy technology as in financing solar energy projects. Oktubre 20, aldaw na Domingo, alauna ning hapon, handog pasasalamat kan DZGB sa ika-66 na anibersaryo. Ang kaugmahan, pupunanin maugmang programa para sa mga seniors asin para sa gabos ng mga taga-suporta kan DZGB. Asin ang healing session with Father Momoy Burumayo. Ang DZGB Earth Forum and Expo Year 3. Hatod sa Indo kan mga binasunod na sponsors. Provincial Government of Albay, headed by Governor Edsel Rex Lagman. Department of Agriculture Regional Office No. 5, headed by Regional Executive Director Rodel Tornilla. Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, headed by Director Ariel Pio Quinto. Department of Health Center for Health Development Bicol, headed by Regional Director Dr. Rodolfo Antonio Albornoz. City Government of Legazpi, headed by Acting Mayor Bobby Cristobal. Congressman Fernando Didi Cabredo, 3rd District of Albay. Good Found Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay. Philippine Movement for Climate Justice. Juliana's Catering. City Councilor Luis Gutierrez. Bicol Food Delights and Catering Services. Barriada, Legazpi City. Ayala Malls, Legazpi. Sharmila Printing Press. Concourse Convention Center. LCC Food Garden and Catering Services. Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated. On Style Tarpaulin and Sublimation Printing. AVP Catering Services. Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. And Converge. Maghirilingan kita gabos sa Oktubre 17 hanggang 20 sa Ayala Malls, Legazpi. Earth Forum and Expo Year 3, live sa DZGB, as in Facebook page, DZGB Live App, as in YouTube channel, DZGB. Always number one, always at your service. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita sa programa. Chief Ramir Tanay pala ng sa kuyang partner. Pag-unak ko si Ronald. Kabusis mo dahil si Kwan, si Chief Ramir, si Ronald sa BHF. Grabe man nga kung kabos. Maganda man niya sa boses ko naman. Asa mo yung Chief Technician Ramir Tanayan sa tuyang partner ng niya na pagkaaga. Good morning, Tabi Bossing Leonito Gaberia. Good luck nga sa upcoming Earth Forum. Yan. Good morning, amigo. Sabi ni Pading Ray, mayo nin sekreto na dai pinagbubunyag. Kun kan matabil, alagad maski ang sadit na bagay itinatago kan mapapaniwalaan, mga talinghaga 11:13.
maugma sin matrinong aldaw nin Miyerkules sa Gabos. Happy Fiesta Tula-Tula. Oy, fiesta pala ngunyan sa barangay Tula-Tula. Thank you, Pading Ray. Good morning. Salamat nga tabi Padi. I love you. Smile and enjoy your day. Thank you, Pading. Likewise, tabi Pading Ray. Maray na aga po sa imo ha. Good morning, tabi sa mga taga Banwang Daraga. Nagatutok daw dyan sa meat section. Ha? Makusugunon nga ang radyo dito sa meat section. Good morning, tabi, dyan sa Daraga Public Market. Okay. Buena manong report. Hali po dyan sa luwas. Mga tugang kasabay ang Mega Force Patrol. Aran Mario. Aramon tanawan, dagdag na istorya. Good morning, Paringal. Pasok. Thank you so much, Pade. Good morning. Trabaho. 96% unemployment rate digdi sa Albay. Yan ang sabi ni Eli Salting, ang bagong appoint na PESO o Provincial Employment Service Officer kan Albay na kinonfirm as full-fledged kasuhapon kana sanggunian panlalawigan. Sigon kay Salting, dahil man sa magayon na koordinasyon kana gobyerno provincial sa liderato ni Gobernador Attorney Rex Lagman sa mga ahensya di gobyerno, particular ang DOLE o Department of Labor and Employment, dakol ang mga job opportunities na nakikinabang ang mga albayano. Pero big challenge siya kan ibang board members, siring kay board member Vince Baltasar, napakusugon pa ang koneksyon international para mas dakol pa ang magpakapasiring lamang sa abroad sa mas marahay na oportunidad sa employment. At least digdi sa lokal, may mga job opportunities naman sa tabang kan manlain-lain na kumpanya. Alagad mas maiwas na employment opportunity napigagad ko niyan kan sangguniang panalawigan para sa bagong PESO manager na confirm na as full-fledged kasuhapon na si Mr. Eli Salting. Yan pa niya pong karas kan informasyon digdi sa luwas. Alarmario. Thank you. Thank you, Paringal, sa report. Hali dyan sa luwas. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Nasa linyaman po si Karen Ala sa dagdag na istorya ngunya na pag-aaga. Karen, good morning, Kamin. Yes, hello VP. Good morning. Good morning man sa gabos na paraan tabay. Kada beses na an ipigbubusol na ordinansang ini, gusto pa-aprobaran sa mga agya na pagbasa sa sesyon. Bago ma-aprobaran, gari na may thesis defense sa sesyon. Dahil sa mga komento, question, critical buda masusi na kaputan, buda pagpa-revise na iagyan kay ni. Pero digdi sa istorya, sa kaso kay ni, di pa amyandaran gilayon. Anong kaso, Jasmine? Kay niya nagiging dalagan kan sarong ordinansa na. Anong kaso? Pa-amyandaran. Ayan, siguro ba kaso gid ang term kay yan sa sitwasyon na ini? Okay po, Yes, Roger, sige, to go that. ahead. Arog kay ni ang nagiging dalagan kan sarong ordinansa na ipigbubusol na may titulong Bidets and Public Restrooms Accessories Ordinance of the City of Legazpi. Pasintabi po sana kita sa mga nagdadarano, galo na kung mga may namamaho po dyan, para mas masabutan ang ipigbubusol na ordinansa, ipig-require ang pagbuktak kibidey sa mga toilet seat sin iba pang mga accessories sa gabos na public restrooms kan commercial establishments, government offices, pati government facilities sa Laucan Territorial Jurisdiction kan Legazpi City. Kung babalikan tabi VP, sabi baga, pigi-require ang mga establishmento commercial, pati ang gabos na mga opisina di gobyerno na sakop kan syudad na magbugtak ibigay sa mga CR. Ngunyan, ano buda nata ipamyandaran? Sa regular session tabi VP kasuhapon sa sangguniang panglungsod kan Legazpi, ipig-presentar gilayon ini ni Councilor Alexander Haula sa iyang ipig-author na ordinansa para ma-aprobaran for second reading. Halagad bago ini ma-aprobaran, uminagi sa gidari ini kay mga suggestion, komento, buda pagpaamyandar hali sa mga pag-ilibang konsil. Inot na komento hali kay Councilor Edgan Casulya kung sa inlantaran na ipig-special ka ini na kung pwede nga
Aliun buda dain na pagsabayon ang mga government offices na i-require magbugtak yung mga bidet sa CR. Sa suwesyon ni Councilor Casulya, pwede man ngayon kita magtaula sa nanin executive order sa gabos ng mga government offices sa pag-implement kaining ordinansa. Oo. Siguro ngaya, tama na ang executive order. Ta sa perspektibo ni Councilor Casulya, awkward niya pag-ilingon na papagmultahon ngaya ang mga government offices kunday ini magsurunod. Kasi pwede man sa nangaya sabihan na igwa kita ki certain ordinance na arog kay ni, kaya igwa nga kita ki executive order. Para ngaya lamang sa ikakagayon buda ray kan mga serbisyo kan mga establishmento sa gobyerno, buda siguro day magkaigwa nin pagka sinarabutan tayo VP. Mantang tulos man digdi na nakipagkasundo buda agree an author na si Councilor Howe. Tapos sa pang session, kung Gari maagi kun man, gari bako dapat ang ordinansa, dapat kon application kan, may general application. Pero iyan, VP, ang tigala digdi, tutumbok digdi, ang tiga require gabos na public restroom sa mga commercial establishments, lalo na sa government offices and government facilities Oo. sa syudad kan Legazpi. Sa pang session, kung maagi na ining ordinansa, isasabay ini sa building code na kung mapatugdok yung building, automatic required ang pag-install o bugtak din mga bidet sa toilet seats sin ipaisi na mandato ini kan CD para dain ng question. Yan ta BBP ang Ano nga istorya. paano ang purpose kang bidet? No, pwede ako mag-explain VP. Pigano ang bidet pala? Ignorant daw ka. Pigano yan? Basta yun na baga VP so nasa likod baga kanto. Para i-expand Ikaw pang mara ini. nakagamit ka ng bidet? Makakigkig. Kigkig ka man ang gad sa kupsit ng tubig kayo ni. Makakigkig. Kigkig. Nata. Kaya paano ko pa explain? Hindi nga. Ako, Chipermer. Ako pa nagamit daw kan, hindi ko na, makusog ba ang pressure? Tanggad. Konsensya minatama, malain niton. Konsensya minatama. Makigkig ka man ang ganta, konsensya minatama. Ang tama. napasalaan kwan mo, ang bidet mo. By the way, spell bidet. B-I-D-E-T. Sige. Si saan may kaisipan kaan? Nag-author si Councilor Alexander Howe. Data kayo po naburog takan kibidet. Nakabugtak siyempre digdi sa Ano ang justification? Where assess? installation may can be day in all public toilets or restrooms in malls, hospitals, government offices, and other similar establishments are being pushed in some LGUs. Kumbaga, gusto naman tabi ni VP na i-push man digdi sa syudad. Ano natangani da? Dapat may bidet. Kaya it is said niya to be cost efficient and beneficial to the public interest in sanitation, health, and the environment. Oh, sa bagay, dahil man kita dyan, dahil tamang piga-asahan na makusog ang pressure kaan buo na makakigkig yan. Tamaluya man ang tubig. Yan, ang God VP, alam Maluya nyo man na. ang tubig. Takang first reading talaga actually. Oh. Ini man, bago ini makalaog pasar sa first reading, na-question man inot digdi, subulos kan tubig. Oo. Sa Legazpi, ang saro sa problema ta, maluyahon ang bulos kan tubig. Taan bili baga, bunggang-bungga man ang ganan, minakupsit ang tubig. At ay malanito man talaga. Paano nga yung magiging functional ining maray? Ikaw pala, dahil kami nagamit ka na nakikigkig ka. Kikigig ako? Ano, pag Pipildit mo itong gusto mong masumpit. Dapat na masumpit. Malanit, malanit. Iyo po, VP. Oh. Bako, talaga ako comfortable sa totoo lang tabi, VP. Ang pagka-sit kayo ni... Maray nga nita, biday lang. Sa ibang nasyon, Karen, sa ibang nasyon ka nara mo man gayon. Sa ibang nasyon na dumanan ko, duwa yan ang yaon sa CR. Ano po, VP? Saro na biday, saro na susaro. Duwa yan eh. Duwa ang yaon niya, pipindutin mo, may makupsit dyan sa lubot mo. One time, nagistro na sa kong kapitan. Igwad aki nagpasiring sa rong lugar, nagramay tour. Ignorante siya pag nagpindot ka baga, nakabaw ka. Pag pindot siya kan suyaon yan sa logan CR, kup si tansungimot niya.
ang magiging Oo. functional ining maray. Oo. Kung sa bulos pa sa nakitubig sa syudad, perde na. Kung ilingon mo tayo baga talaga VP, sayang kan paggastos budak kwarta kan syudad. Oo. Kung mga bakal kibiday, dahil man sana magagamit na maray, tayo inuluwas ka na tubig. Aday, ano ba talaga ka? Ako maski ako, bako komportable kan pa minsan magamit. Malani talaga? Tama talaga VP. Na kung mapasala so tama. Di ba? Bako na ako lang. Awenda, o ano nangyari palang na-approve yan ula kaswapon? Yes, VP. Approve. Na-approve. Pero sabi ko nga ni Baga, minaagi muna sa mga pag-gisa-gisa Ano ang komento. kwan? Ano ang penalidad? Iba-ibang pinalidad kay ni VP, iba-ibang klase. Oo. Saro, kung ang sarong establishment na hinanggan nagbugtak kibiday, Oo. denial of application for business permit or any renewal. Aha. Kadua, for failure to install signages, magbugta ka ki signages, toilet paper holder sa mga restroom, ang first offense sabi kay ni VP, warning, and then 15 days grace period para Aha. mag-install ka kay ni Buda ang ikadua, second and subsequent offenses, 2,000 pesos. Papagmultaw ka kay 2,000 pesos. Ano ang first offense? Pakiulit? Then warning, and Warning. 15 days grace period para mag-install ka kaining bidet. Okay. Ang ikaduwang penalidad, second Second offense? and subsequent offenses, fine of 2,000 pesos. Ayun. Oo. Ay katulo, Oo. for failure to maintain the bidet in good operating condition, ang first offense, warning man gila yun, and 15 days grace period na mapairahay mo ini, mapalitan. Second man, 5,000 pesos and 15 days grace period na mapakaray mo, as in palitan ini. Third Okay. offense naman, suspension of operation until repair of replacement. Yan, Okay. sabi dito ang mga Ang penalty pagpunta kaya kang biday, madali yun mas na pagsalida ka. Di man magast ang biday manggura nung. So pinakamaray mga nasa 800 eh. May 1,000 plus kaan. Igaki mga mahalon man talaga. Igwaki ang pag yung man sanan tapos mabalyod si premier kan so otobagang so sweet sa raro man tubig. Imbis na saro ang luwasan kan tubig magiging duwa. Nakadirektaan sa main pipe. Kaya baga ang pressure makus pag napasala ka kang pindot mo salbat gari ka gari so lubot mo mapaangat sa inodoro pag mapabigla sa kupsit. Latasong ko ang Karen na salbatan. Nagkikig na siya. Okay. O, sige. Yan ang report. Karen Alawit Boy. Thank you. Ako talaga. Sa totoo lang, di ako komportable kan. Kung di kang maginibo. Bata yan baga, makusugon ang pressure niya. Paano kung papatamaon? Sorry po baka ba nagkakapit? So nagkakapitabi dyan. Pasensya na po Konsuelo man sa nene. Konsuelo lang ina. So mga namamahaw dyan. Hello? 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 Morning, boss. Nakagamit ka ng bidet? Pag napasala sa tama, bigo, malaniton talaga. Uy, bata yan bagang bidet. Dahil man pwedeng harayo. Harani dapat. Di ba? Gamitin na sa nakibal na kikwan, kitabo, maray, biyo ba? Okay. Sige, bye-bye. Awinda. Napagyari sa mga... Ang totoo tabi, si Pramer, sa harong may bidet. Nagpabugtak man sa kakot. So, bugtakan ng edad ki bidet. Kambinugtakan ko na si Pramer. Habo na magaramit. Sa mga agi ko, baga, puro mga lalaki. Habo na magaramit sa mga agi ko. Sabi ka mga agi, tanggalan ng edad ang bidet. Natangan niya ko, noy. Malaniton nga. Hello? Morning. Migo, malina ka pa din. Iba man ang pinagamit kong bidet. Iba man pinagamit kong bidet. Ano? BU. Sarap ka, wala pasunta ka. Pwede. Huyan ba kami na host? Pwede na. Pwede.
Ah, Mas pabor nga niyan sa ko. nata. Takong nahati ng muli. Sa mga kapo Di, pero tripsik migo. sa Eman. Ah? Control mo sana. Ata na nga ni primero mong dalagang kan kupsit salbatana mapangat ang lubot mo tamalanit. Ang mapagal nga na dyan. So, lepig ka kaputan. Ayun nga na sabi ko. So, pipindot mo Oo, ka. igwa nga na akong barkada na first time niya pare na maggumamit salbatana di. Bago siya magtukaw, piga para pupindot-pindot niya, piga practice niya. Kupsit ang kalsungimot niya. One time nga na iba din. Sa Makati, Oo. duman sa Toyota, si Arago, Oo. then Tabo, then Tissue. Oo. Sabi sa akin, ako mga kwak. So, tubig. Pang Oo. Di, sige, so kapa ko naman sa bawal. Napindot mo. Napindot ko, uy, ako ulit pala. Di man tinamaan sa angog mo. First, May istorya kapag kan ka alik ka sa bulon. Uno kang kalamang at sa totoo lang pa ako human ako. Halay ba kitang bulod? Alik ka Sa sa bulon, niya ako. tapos makabot ka sa Makati. Duman kami sa Amsterdam. Ano niya kumpi? Di na nga ako nagkapot pare. Tala imagine ko sa istorya kang barkada kung kinupsitan sa pandok niya. Ating giling, tapos rapil dito pang kredit ang biday. Oh. Kuminupsit ba? Inda. Okay. Okay. Sige, Bigo. Ay, nako. Sa Legazpi data, Bigo, di man yan ura-urada, mga to, na for implementation to, los aramin kong nata, aram na nindo yan, taka mong mga naparantabay ko, mga matibay ka mo. Number one, yan tabi na ordinansang yan, pagkatapos yan na aprobaran, tabi, dadaron ang lumansang gunang panlalawigan para sa review. Yan, dadaron tabi ang sanggunang panlalawigan para sa review. Pag na-review, approval or disapproval. Yan, ang mangyayari kaya yan. So pag na-approve na yan, ibabalik sanggunang panlungsod, ipapublish tabi yan gari pira 15 days gayod, within 15 days arog kaya lingaw ko na arog pag na-publish yan sa katabian na take effect, no? Tapos magibo ka ang gari implementing rules kung medyo may kalibungan mga tugang sa implementasyon kan sinabi ng ordinansa. Yan tabi ang proseso kan local ordinances or even mga tugang the national law. Yan tabi ng mga Republic Act. Arong tabi ka ng proseso kaya. Aramong talon mga headlines in the morning. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Tastasan daw tabi, Chief Premier. Tastasan daw tabi. Yan. Headlines kan mga bareta. News Director Mar de la Cruz. Hali po dyan sa Newsbase kan DCGB. Good morning, Paring Mar. Hello, Paring Mar. Good morning, BP. Good morning sa mga tamantabay. Dapat itong bidet mo. So, adapter control. May valve. Iyo pa. Tangaling na napapaluway mo. May paluyahan. Oo. Ikaw kaya na direkta lang. Iyo pag direkta talaga pa rin, makikiga. Tako nga na so pressure kang tubig mong naglalawag sa'yo mo. Iyo yan. Pero kung ikaw kakaining so adapter control valve, makokontrol mo ang lawag dyan. Ayun. Kaya pala si Karen, habo niya magamit. Nakikigig na siya. Alright, sidelines din na Sige. pagkaaga. Presidente Bongbong Marcos sinagad sa mga ibang nasyon na dublihon ang aksyon sa disaster risk reduction. Okay. Mga tsuper, mauwa ranin 81 pesos kada aldaw, sa 2.70 kada litrong umento sa presyo ng diesel sigun sa grupong Piston. Pilipinas, nagpadala ng tauhan para sa energy mission sa Saudi Arabia. Mantang China, nagpapunin iwal sigun sa BIFAR. Aha. Sa iguana naman na binangga. Iguana, salbatana, ano? Ang nagbangga, Chinese militia. Grabe na. Mga may sugo na di. Oo. Mga may sugo, pero kapig para Sabi ka. ilibalin na si Alice Go. Dahil kang bipar, di ngayon mahiling, kung si ngayon, bako, ano yan, tol-tol. Ang sugutero. Oo.
Presidente Marcos Jr. inimbitaran sa mga delegado kan 2024 Asia Pacific Ministerial Conference on Disaster Risk Reduction na eksperyensyahan ang gayo na sing kultura kan Pilipinas. Oho. Garma sin Leonardo kakasuhan in murder sa Barayuga Islay sigon sa PNP. Pambabadil kay Mayor Antonio Calili kan 2018 iimbestigaran kiraray kan PNP dahil sa mga pasabog o pagbulgar ni retired Colonel Royina Garma. Oho. May pinangaranan na sarong kernel na imbelto daw duman sa pagadan kay Mayor Calili. Pangyayari ano? Agom ni Ari Roque na si Myla Roque nasa Singapore na sigon sa Bureau of Immigration. Oh, si Harry Roque ha, ina. Day pa dang record ko na nagluwas. Naglakaw-lakaw ko si amigo. Kaya ko sa tabi-tabi. Diyan sa na ito dyan. Oh, ini si agom ni Harry Roque, dahil man siya kigari immigration lockout bulletin, dahil man ano? Day pa. Naglakaw-lakaw man sana. Nagpaluwas ki so mandamiento, nakalarga na. Sabi September 3 pa yaw na duman. Oo. DOJ handang magsunod din kaso ipag-orden ni Presidente Bongbong Marcos Jr. na magbalik ang Pilipinas sa ICC. Mantang KBP as in IPOFIL, nagpirma ng kasunduan may kinaraman sa pagpalakop ng impormasyon sa intellectual property. PhilHealth, initaas sa 1 million pesos kada taon ang hemodialysis package. Mantang Presidente Bongbong Marcos kinarampag kan ACT na ibasura ang lay na mapupundo sa paggamit kan mother tongue sa pagturo sa kinder sa good grade 3. Okay. So far yung pipa mga advertisement niya na pagkaagaan. Mga details po kaya na dyan. 7 o'clock, 6 o'clock, 7 o'clock. May junior star kan DCGB. Ito po yung kan PYS Enterprises sa napon sa na Mr. and Mrs. Raul at Marisa Caldio dyan sa Orosite, Legazpi City, basta radyo. I-PYS nyo yan. 24/7 konektado ko mo maski daing load. From News Base in the Positive Partila. Good morning! Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Yes, tasa Santa Jeng, kusog-kusog ka daw tabi kidit pa. Kusog-kusog ka daw tabi kidit. Yan, sige. Sige pa. Yan. Okay na tabi. Salamaton, ha. Pasensya na ka mo mga tugang tago. Ako naggamit ka headset, ha. Anhilang kan mga announcers, bungog. Nya ko, di ako pwede magamit ki headset na maluya. Gusto ko so nakakontrol nadadangog kong maray. Ta nakokontrol ko ang sakuyang boses. So, natod sa nakong di ako nag-headset ta. Ano yan ta di ako ano yan mabubungog talaga perang oras akong dadangog headset. Pero naman nindo so discussion mi ni Dr. Philip Rua na may certain decibel sana. So dapat tanog kang headset na dapat nasa talinga ta. Pag sobrang kusog, buda maluya. Naroon man kusog taramong ka ni Dr. Philip Rua. Dr. Philip Rua baga. So sa matibay na ENT, diyan po sa Esteves Hospital. Pag iyan na pagkataning man sarong tawo, nadadangog man tugtog sa headset niya, sobrang kusog yan. Alam mo nga kataning mo siya, naka-headset siya, so tadog na dadangog mo, sobrang kusog yan. Naday ka man pwedeng paluyaw ng headset ko sa kuyang talingat. Ako, makuan man, ano po ka yan. Gusto ko makusog. Di, pag edad ta kaya di ki 50, bungog na kita kaya yan. Diba? Para bata nga, ngayon nga na, ang edad ko nag-48 na, nagbubungog ang nagkukusog ang pressure kang talinga ko niya ako gari mabubungo ako yan ako nag-headset. Gari may ma-react naman kaya na. Okay. Bueno, para po sa mga reaction 0928-777-5548 0966-203-0034. Alright, Joshua Bino, my report. Joshua? Yes. Nakagamit ka ng bidet? Yun Kumusta? Iba-ibang klase kaya. Conforme ka naman sa experience ni Karen? Iba-iba man kayang klase. Iba-ibang klase? May malanit, may malindok. Ay, ba man ang experience mo? Iba man. Siguro, so na-try ni Karen, sumalanit. Pwede. Oo, trakig-kig siya. Ade.
Ika palang kimalanit, buda may malindok. Oo. Ah. Depende sa kwan mo, sa pagiging lucky mo sa aldaw na yan. I see. Kung medyo di malas ang aldaw mo, pwedeng talaga. Iyo mananggad, ade. Iyo mananggad. Okay, bago tod ka, natod ako sa bunot. Balik ko sa dahon. Ah? Balik ko sa dahon. Ede ka magamit kidahon. Nasa, Pag guminisi, baka may nagkakaraway na. Baka may naman mahaw sa batagin. Story, mga story, mga morning here. Karaw lang, istorya man sana. sorry. Dulo, Diyos madahong kang batag. Dinagos pa kaya kan salbatan ng ini. Madagig sa mga paradangog sa salbatan na kanya. Dinagos mo pa na kumaminsan dahon kang minunga. Ano maraw kung mataymingan mo? Kung mataymingan mo, dahon kang ano ini? So dahon kang Sumayhiras. o sumagatol. Anong arang kaan? Langataon. Langato. Dahil mo harap, dahan pa lang kang langato, bulnot mo, tabanggi. Bako na, solve ka, enjoy ka sa buhay mo. Okay, sige. Yes, BP, good morning sa mga parantabay sa dagdag na balita, buhay na buhay ang Alternative Learning System o kaya ALS digdi sa Bicol Region. Inian maugmang itong anonsyong impormasyon ni Department of Education o DepEd Bicol Regional Director Gilbert Sadsad. Dahilan pasigun sa iya, bako sa na regular na ALS ang igo kita digdi sa Bicol Region. Aminado si Sadsad na kaitong mga panahon talagang bako masyadong popular ang ALS digdi sa Bicol Region. Alagad sa ngunyan, nasarap na ini sa pigatutukan kan Department of Education digdi sa Bicol. At least natatawanan nin opsyon asin pagpipili na kan mga estudyante ang pag-enroll sa ALS bilang sarong tulay sa kumbaga pag-abot kan sa indang pangarap man sa buhay. Sigun kay Sadsad, nakulang bagay ang ALS dahil at least iguana ni natulay ang mga makagraduate halis sa ALS na makapagpadagos din pag-eskwela. Digdi kaya dito hindi sa Bicol, bako sa na regular na ALS ang pigututukan ka na DepEd kundi igukita digdi ni ALS para sa senior high school. Ibig sabihin ki Sadsad, iguana ni natulay ang mga ALS senior high school graduate na makapagpadagos kan sa indang kolehiyo o kaya sa iba naman na dalan pwedeng mag-venture sa pagnenegosyo. As in, itong mga naokdaninda sa ALS Senior High School program, iyon na kumbaga gagamitin ninda para makapagpuon nin sa indang mga negosyo o kaya iba pang pwedeng dumanan, agihan, pagka-graduate kan ALS Senior High School program, pwedeng magdiretso man sa kolehiyo. Ang maugmang impormasyon ni Sadsad, iyo ang sigun sa iya iguana min 62 na mga ALS Senior High School na napag-graduate hali sa apat na mga ALS Senior High School implementer digdi sa Bicol Region. Siring man ang koordinasyon kan DepEd Bicol sa mga local government units sa paghanap pagtipon kaining mga ALS student tangan nilang mas magdakol pa ang mga estudyanteng makagraduar digdi dahil lang sigun kisadsad pag-abot sa edukasyon dapat wara nin Bicolanong nawawalat. Yan, Pipi, ang dagdag na istorya, Joshua Pino, DCGB. Thank you, Joshua, sa report. Oy, i-text na pan mga birthday greetings in the morning. Mga tugang papasadahan ta na po yan. Ngunyan tabing pagkaaga. Good morning, Legazpi City. Nagiulo kung lamang ako, Henry, kan istorya mo tungkol sa paggamit kan bidet. Ako first time ko man, pagkupsit ng God. Okay, sige po. Dahil ko na basahon. Sarawayon ka na. Okay.
Paano kaya pag bidet, dapat talaga may control man nga dyan na bidet. Ano? May control man nga. Okay na. O, birthday greetings tayo. Sa tuyang mga birthday greetings na mabareta na kami alas 6 na po ninaga. Good morning, Tabi. Pakibati po sa mga taga Rapu-Rapu, pamilyang, ay kahapon yata to. Pero ko sa ala ko na. Choose, tama. Good morning, kay Sir Henry. Pakibati po kami digdi sa Rapu-Rapu, Albay. Good morning. Kampanahon na may JB line pa, ticket sana ang ginagamit, kampasahero, kung nakamati sa alanganin na lugar. Anong ticket? Anong ticket? Ano ang garib? Kupon man ka nakula. Latusunta ka dyan. Ano ticket? Kaya mailing mo dyan sa mga CR, may ticket kan JB line. Nakulaon naman na. Latusunta ka na. Applicable ang bidet sa stroke survivor, Tabi. Yan. Alright. Sige. Good morning. Tabi, gigibo issue ang tubig, bako man sa nasa Legazpi, gabos man na lugar, maluya ang bulos. Okay. Good morning, Tabi. Pegali ko kinapkin sa kasulalaki, ito ang napindot ko. So, latusun ka na. Good morning, Henry M. Pakirid mo greetings ko. Sige, moto-moto sa kuya, si Manay Agnes. Si Manay Agnes, pag-ibo na nga niyang gikontrata, nga niyang gibonta na recorded na greetings. Good morning, Manay Agnes Mape. Melanie Agarin, Rachel Capili Asejo, Cora Realubit, Vilma Marquez and Monte. Good morning all over the world. Manay Agnes, maray na agad tabi sa imo dyan. Sabi ni ni Benji Dapugi. Yan, buda from yours truly. Yan. Belated happy birthday po sa kong pamangkin na si Denise Baliza. Happy birthday po. At saka happy birthday daw kay Gregorio Abad an sa kuyang panihon. Happy birthday Gregorio Abad. Yan ha. Good morning kay Jonas Rosal. May concern po ako tungkol sa may concern lang po ako. Ano daw po kung pwede mahiling mo po sa reporter nindo oral daw po, grabe ang pila sa embarkadero. Para daw po yan sa akap. Mga makahirak po, lalo na po ang mga senior, baka man po pwede mag-ibon kipaagi na dahil naman pagparapadipisilan ang tao sa pagkuakan benepisyo na yan. Hirak man, minsan nababanggihan, dahil man nakakakuha dahil sa kadaklan kan tao. Pwede man baga po mag-schedule sinda, buro barangay, so siguro na makakuha. Difficile talaga ang pobre, maski iyo. Mapagal kaya po, aram po nindo talagang maagian sa proseso. Takita, bako kitang mga high tech pa. Duman sa US, ay, ang mga makilimos duman junior, may card. Ang mga tao duman na pigatawan ng gasensya kang gobyerno, dahil naman kayo pa mapila, pipaagi sa card. Pwede pipagi sa gari mga grocery. Kita digdi ko lang. Kaya talagang maagi katabi sa proseso na mapila ka dyan. Yan po baga, people's money yan. Yan ang pinagtatao sa akap. Kwarta tayang gabos, pigiras-iras lang sa mga Pilipino. Magyan sa proseso, may COA rules yan, may COA audit po yan. Nakulang kita sa mga requirement, sa mga technologies. Kaya, arog po ako anong nangyayari. Diba? Besa na, dito sa nang tsaga-tsaga. Pero mas maragod na planuhon man kandis WD, buda ka ibang government agency, kung paano na ang pag-release kaan, mas makaskas. Happy birthday po sa bilog na Padrino family sa Bugtong Legazpi. Special mention kay Kuya Bandoy Redrino. Happy birthday. Sabi ni Joker, tama tabi itong ticket sa bus na gamit. Dahil ka pa makatry, kay ito, rumdum ko ang JM Transit ticket. Di talaga, Migo. Joker, wala talaga. Di talaga ako nakatry. Happy birthday kay Domingo Monreal. Sige, ang mga balita susunod. Makalipas lang kan mga patalastas. Si PM Imperial sa pagserbisyo ay the best po pakaidto. Namatay ang kang tao sa iyang pagserbisyo sa tercer distrito. Asing kang gabos ng mga kulanggenyo. Si PM Imperial kasurug ka sa pag-uspag kang sa tumbanwa. Magayon na proyekto sin programa ang padagos na winawaras niya. Digdi sa pulang ginabanwaan ta. Gabos na kulanggenyo pinapadaba siya. Mahigos matinabang malalauman pa. Siyang leader na kaibuhan ta. Infrastruktura, agrikultura, tabang sa mga paraoma. Pasalud na programa para
sa gabos, serbisyong imperial, probitas at mga boss. CPEM ang kasulugta sa pag-uswag kang sa kung banwa. CPEM, mura lang iba, serbisyong imperial, malalang umanta. CPEM imperial na patagos ang pagserbi sa banwa kang kulangi. Serbisyong imperial, terminan niya tong malalaom. CPEM imperial na pagdabaan kulangi. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa, kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Kasi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Sa selebrasyon kan ika-66 na taon na anibersaryo kan PBNDZGB asin Legazpi Port District Fiesta, maugmanyamo na ihahatod sa Indo ang Earth Forum and Expo Year 3. May temang Integrating Sustainable Practices for a Resilient Future, Bridging Agriculture, Environment, Health, and Tourism. Sa Earth Forum and Expo Year 3, masentro ang orolay sa Earth na ang gustong sabihon E. Environment, A. Agriculture, R. Resiliency, T. Tourism, as in H. Health. Inigigibuhon sa Ayala Malls, Legazpi, buong Oktubre 17 hanggang Oktubre 20, 2024. Oktubre 17, alas 10 ng aga, opening program. Ang keynote speaker, si Senador Cynthia Villar, Chair Senate Committee on Agriculture and Food, Environment, Natural Resources, and Climate Change. Pag-alauna imagining hapon, Forum 1, ang tema, Sustainable Agriculture and Climate Change. Didiskutiron ang digital farming and AI technology, climate smart technologies, the Go Green Albay program, orientation on Agri-Fishery Council as in Farmers Cooperative Orientation. Oktubre 18,
alas 10 aga, Forum 2, may tema na Health Promotion for a Sustainable Future. Hihimay-himayon ang mga minasunod na mga topics manungod sa environmental health, breast cancer awareness as in HIV or AIDS prevention. Pagkahapon, 1:30, Forum 3, ang tema Sustainable and Innovative Practices in Fisheries and Aquaculture. Ihahatod sa Indo kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources or BFAR. Oktubre 19, alas 10 aga, Forum 4, may tema na Innovative and Engaged Tourism towards the protection of our common home. Pagkahapon, 1:30, Forum 5, ang tema Here Comes the Sun, Challenges and Opportunities in Solar Energy. Ang topic iyon mga minasunod. How do we harness solar energy potential residential, commercial, and powering our province? Presentation on the latest trends and developments in solar energy technology as in financing solar energy projects. Oktubre 20, aldaw na Domingo, 1:00 hapon. Handog pasasalamat kan DZGB sa ika-66 na anibersaryo. Ang kaugmahan, pupunanin maugmang programa para sa mga seniors as in para sa gabos ng mga taga-suporta kan DZGB. As in an healing session with Father Momoy Burumayo. Ang DZGB Earth Forum at Expo Year 3. Hatod sa Indo kan mga minasunod na sponsors. Provincial Government of Albay, headed by Governor Edsel Rex Lagman. Department of Agriculture Regional Office No. 5, headed by Regional Executive Director Rodel Tornilla. Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, headed by Director Ariel Pio Quinto. Department of Health Center for Health Development Bicol, headed by Regional Director Dr. Rodolfo Antonio Albornoz. City Government of Legazpi, headed by Acting Mayor Bobby Cristobal. Congressman Fernando Didi Cabredo, 3rd District of Albay. Good Found Cement Factory, Palanog, Camalig, Albay. Philippine Movement for Climate Justice. Juliana's Catering. City Councilor Luis Gutierrez. Bicol Food Delights and Catering Services. Barriada, Legazpi City. Ayala Malls, Legazpi. Sharmila Printing Press. Concourse Convention Center. LCC Food Garden and Catering Services. Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated. On Style Tarpaulin and Sublimation Printing. AVP Catering Services. Imelda Roses Avenue, Legazpi City. And Converge. Maghirilingan kita gabos sa Oktubre 17 hanggang 20 sa Ayala Malls, Legazpi. Earth Forum and Expo Year 3, live sa DZGB as in Facebook page, DZGB Live App as in YouTube channel, DZGB. Always number 1, always at your service. Radyo Balagon ka ito, DCGB ngunyan, anainot pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Oras Pilipinas, 6:12 nin morning. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines mga tugang kan mga darakulang bareta ngunyan pungal daw. Mga konsumidores kan Aleco na napapadarahan ni notisya sa unpaid bills para sa taon 2013 pa itaas. Pigrekomendar na magluman daw sa opisina kan Aleco para paghururunan ang posibleng solusyon sa problema sigon kay Aleco Board President Eddie Gumba. Kaso nin Monkeypox sa Albay nagnegatibo sa laboratory result. Sa lado nasyonal, PBBM hinagad na may sa iba-ibang nasyon na dublihon ang aksyon sa disaster risk reduction. Pilipinas nagpadala din tauhan para sa energy mission sa Saudi Arabia. Sa ibang nasyon, Presidente kan South Africa nangapudan sa mga nasyon na i-pressure ang Israel para mapundo ang pag-atake sa Lebanon asin Gaza. Business News Price Guide para sa Noche Buena Products, target na iluwas kan DTI sa Nobyembre. Rapid test for TB, pigrekomendar kan mga health experts sa Kinaban. Detalyes, mga tugang kan mga bareta nyato sa lado lokal, ipigrekomendar ni Aleco Board of Directors o BOD's President Eddie Gumba sa mga konsumidores na napadarahanin unpaid bills para sa taon 2013. Paitaas na magpasiring sa opisina kan kooperatiba, lalo na sa opisina kang AGM para sa posibleng solusyon kan sa indang problema. Sa entrevista kang DCGB News kay Gumba, sinabi kay ni nakanakaaging meeting kan Board of Directors kasabay sa 3rd Acting General Manager
Engineer Wilfredo Boksit natukar ang nasabing issue asin pinagrekomendar ni Boksit ang magpasiring sa iyang opisina tanganing matawanan linaw asin mapag-urunan ang posibleng problema mantang kon kaipuhan ang board resolution pwede ni daining gibuhon kon kinakaipuhan. Matatandaan na nagpasabot o nagpaabot ng problema ang nagkapirang mga konsumidores o ang mga konsumidores kan Aleco sa DCGB matapos makigkig kan nakapagbayad na nin presenting bill. Alagan ngunyan, pigisingil pa para sa taon 2013. Piglinaw ni Gumba na dahil siyang poder na magkapagtaonin solusyon sa problema dahil miyembro sana siya kan Board of Directors. Iba pa niya itong Bareta, mga tugang follow-up report, may kinaraman po sa problema dyan sa resettlement site sa Barangay Bubulusan, Ginubatan, Albay. Naisumiter na po sa opisina kan Albay Electric Cooperative Incorporated ang Memorandum of Agreement na minapali sa property kan mga posta sa linya ng kuryente sa Bubulusan Resettlement Site sa Barangay Bubulusan, Ginubatan, Albay. Inang update na itanao ni Ginubatan ABC Federation President ex-officio member Konsyal Ando Namya. Kung saan sa iyang sinabi, nanmuwa na pigahagad ni Aleco, General Manager Wilfredo Boksit na inapurbaran kan Sanggunang Bayan kan Ginubatan, pirmado na ni Alkalde Paul Chino Garcia kanagkalihis na simana. Sigon kay Namya, nag-inspeksyon naman ang personalis kan Aleco sa nasabing lugar, mantan nagapadagos man ang saindang pag-follow up sa kooperatiba kung naitao na ang kontraktor o kan kontraktor sa Aleco ang iba pang kaipa na dokumentos para matakodan nin kuryente ang pamilyang naka-star duman. Report, hali po dyan, mga tugang sa luwas. Alarmaryo, nasa linya. Inuyunan kan Sanggunian Panlalawigan ang resolusyon kan Sanggunian Bayan kan Hubilyar Albay na ideklarang state of calamity ang sendang munisipyo. Base yan sa committee report ni Board Member Isiam Ismael, Chairman Committee on Crisis and Emergency Management. May resolusyon ang Hubilyar numerado 222 series of 2024 na minadeklara kan munisipyo na state of calamity dahil sa damage kan baha sa pitong mga barangay kan uminaging September 1 kan makusugon sa pag-uran. Alagad pirmi ini nangyayari kada bes na minakusugan uran dahil ano Bilyar bagsakan baha hali sa mga bulod na lugar kana Don Sorsogon. Nasabutan man kasagunian Panlalawigan ano beto kan resolusyon approve na ini kasuhapon. Epekto kani ang mga opisyal kan Bilyar pwede nang makatipak nin budget hali sa calamity fund para magtao manin ayuda sa mga apektadong pamilya sa pitong mga barangay na maabot 800 na mga pamilya base yan sa report o informasyon na nag-abot kay Board Member Isiam Ismael. Alarmaryo, DCGB. Sarong klase ng establishmento o kaya kaunaan pinag-suwestyon ka nagkapirang miyembro kan Sangguniang Panlunsod kan Legazpi na dai dapat nasakob kan Clean As You Go Ordinance. Karen Ala sa report. GB News Express. Ang mga fine dining o pigsasabing mga high-class na kaunan ay napapagsabayon o magiging exempted sa ipigbubusol na ordinansa sa Sangguniang Panglungsod na Clean As You Go o CLEGO Ordinance sa Syudad kan Legazpi. Ini ang ipigsesyon kan mga konsehal sa Sangguniang Panglungsod kan Legazpi sa regular session dahil sa ordinansang pigbubusol ipag-require ang gabos na mga food establishment sa syudad kan Legazpi na magkaigwabuda sa gibo kan Clean As You Go. Ang rason na exempted ang klase nin kauna na ini. Iyo ang daltan establishmentong ini nangyayaring dakula ang pigbabarayadan sa pagkaraon-kaon buda tinir digdi. Sabay na siyempre digding pigbabayadan ang serbisyo na pigtatao sa inda. Lagad ang ordinansang ini. Ang magiging sakop sa nang dapat na magsagibo kay ni iyo ang mga school canteen, fast food chains,
asin mga food courts ta obheto kaini maski papaano na madisiplina lamang ang publiko sa pagkaraon kaol kaini lalo na sa mga pampublikong kaunan. Karen Ala, DCGB News. Negatibo po sa laboratory result ang pigbabantayan na posibleng kaso kan pinagtutubudan na monkeypox sa probinsya kan Albay. Kan Oktubre 5 kan mai-report ang pinagtutubudan na kaso kan monkeypox sa Banuaan, Kanuas kung sa intulos ining ipinairaram sa specimen collection matapos ma-admit sa Bicol Regional Hospital and Medical Center sa parehong aldaw. Sigon kay Albay Provincial Health Office, Provincial Epidemiology and Surveillance Unit Coordinator John Edmond Dominic Bailon, negatibo sa mpox virus ang nasabing pasyente sa ibong kan ipinahiling na mga sintomas araw kan pagkulog kan payo, pagkulog kang lawas, rashes, deep lesion asin iba pa. Dagdag pa ni Bailon, pagkatapos ma-admit binawi anin buhay ang nasabing pasyente dahil sa komplikasyon. Piglinaw kan opisyal matapos na magluwas ang negatibong resulta kan laboratory test na konfirmar na bakuman monkeypox ang dahilan kan pagagadan kan pasyente. Inutang nagkaigwa ng contact tracing ang nasabing opisina katuwang ang Municipal Health Office kaduwas kung saan na-discovering daiman in travel history ang pasyente. Alagad 8 close contacts na pamilya kaini ang ipineraram sa hospital isolation. Report, mga tugang, hali po dyan sa luwas. Department of Agriculture sa Bicol, padagos ang koordinasyon sa mga LGU para sa monitoring nin African Swine Fever. Joshua sa detalye. Padagos na nakikipag-coordinar ngunyan ang Department of Agriculture o DA Bicol sa manlain-lain ng mga LGUs, partikular na sa sendang mga Municipal as in City Veterinary Office para sa padagos man na pag-monitor kan sitwasyon kan African Swine Fever o ASF dito sa rehiyon. Ini matapos ang pagbutwa naman ngani kan mga positibong kaso ng ASF sa nagkaperang lugar, nagkaperang mga probinsya dito sa Bicol. Sigun kay DA Bicol Agriculture Center Chief Florentino Obalde, nasa kamot man kan mga city as in municipal vet office ang pagdeterminar kung makaalarma na o dai ang sitwasyon kan ASF sa rehiyon. Sigun kaya kay Obalde, city as in municipal veterinary office kaya mga LGUs ang enkargado talaga sa ngunyan pag-abot sa surveillance as in pag-test sa mga samples. Kung matatandaan, susog sa report kan DA Bicol sa paagi ni Ubalde kanakaaging simana na riparo ang pagbutwa naman kan mga aktibong kaso ng ASF. Rason kangani kan mga nakaaging mga simana as in bulan naglangkaw ang presyo kan karning urig. Sa ngunyan sigun pa kay Ubalde nakatutok ang DA Bicol sa pagpapakusog kan mga border checkpoints tangani masiguro na ang mga urig, buhay man o karne na nagalaog sa rehiyon iyo ang may magkakanigong mga dokumento asin harayo sa helang na ASF. Dagdag na bareta, Joshua Pino, mga tugang maakuponin walk-in applicants ang National Police Commission o NAPOLCOM Bicol pungunyan aldaw Oktubre 16 sagko Nobyembre 6, 2024 para sa PNP Entrance and Promotional Examinations. Ini ang pinag-anunsyo kang NAPOLCOM base o kung saan maakot sindakan mga aplikante sa ng opisina sa Barangay Rawis, Legazpi City. Mientras na para man sa mga ma-apply sa Naga City Examination Venue, pwede man magsumite ng application sa Camarines Sur Police Provincial Office, sa Camp Colonel Juan Querubin Miranda, sa Concepcion Grande sa Naga City sa Oktubre 21 sagkod 31, 2024. Sigon sa NAPOLCOM Bicol, tataunanin prioridad ang mga aplikante na makapagpa-schedule para sa pagproseso kan dokumentos, alagad para sa walk-in. Ipapasunod ang first come, first serve basis. Report, mga tugang, hali po dyan sa luwas, kasabay si Chief Reporter Jimmy Nasalita sa dagdag na istorya ngunya na pag-aaga. Balik normal na ang full operation kan Good Found Cement Factory sa Palanog, Kamalig matapos na masuspender ini nin sarong bulan kung saan kung matatandaan sarong bulan ining pina-stop kan
Dole as in Bureau of Fire dahilan sa duwang sunodan na aksidente na mga nagtatrabaho sa mga makina kani nagka-aksidente na sulo so iba ngunyan pinagnangalas kan manehamento taharaluyo na ng mga empleados na mga nagtatrabaho an mga ini 10 taon, 24 taon alagad dahil masabutan na aksidente pa sagod na nagkagaradan an mga ini dahil kini parte kan trabaho kan Dole as in BFP pinatawan nin sarong bulan stop operation ng una an operasyon hanggang dahil pa na kukumply ang mga requirements pagabot sa safety kung saan sigon kay Engineer Carlito Apare na kan o minaging Oktubre 5 nagtapos na ang sarong bulan na plaso ni na suspension kung kaya sa ngunyan balik na ang operasyon kan planta nin semento digdi sa Palanog dahilan sa nautob na ninda na comply na ang mga rekomendasyones kan Dole as in BFP may kinaraman sa safety protocols digdi sa laog kan planta kan semento. So sa kunyan back to normal na itong mga naghahanap kunata limitado na ang semento sa mga merkado ito ang naging rason asin ngunyan na nagbalik na sa normalan sa indang operasyon makakabalik naman sa normal ang mga supply kan semento sa mga warehouses o kaya sa mga nagninegosyo kaya ni sa satuyang kapalibutan. Jimmy Nasalita, DCG News. Biglalauman po na nasa 4.1 milyon na mga Bicolano ang mapartisipar sa national and local elections sa Mayo 2025. Sigon ini kay Commission on Election Bicol Regional Director Attorney Maria Juana Valesa na nadugangan ng 300,000 ang mga nagparehistro kanakalihis na voters registration na pinaunan kan Pebrero 12 sagkod Septyembre 30, 2024. Sinabi ni Valesa na ang mga nagparehistro kan bulan in Hulyo, Agosto asin Septyembre 2024 ipepairaram sa paghuroron kan Election Registration Board para madeterminaran kung sinda naaprubaran o kaya anaaprobaran asin makakaibahan sa listahan kan mga botante sa rehiyon. Sa datos kan Comelec Bicol, nakalis ang eleksyon sa nasyon o minabot sa 3.8 milyon ang mga botante na nagpartisipar digdi. Bareta sa luwas kan sa lado nasyonal, masunod sa GB News Express. Abangan po mga tugang sa samuyang pagbabalik. Makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga
kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Kito, digdig sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nagdudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasurog, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Kasing programa para sa tao, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na serbisyo ko, ito ang totoo. Ito ang tunay na never say die. Sa hirap, itaas ang tagay, kabarangay. Drink responsibly. Ginebra San Miguel. Lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. GB News Express. News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, alas 6:33 nin pagkaaga, nangapudan po sa publiko si Senador Bongo na day pagsayangon ang peace and order na inot nang naidara kan Duterte administration sa Pilipinas. Ginibo ang siring na bagay pagkatapos na iluwas asin magkaigwanin reaksyon ini may kinaraman sa isyong mga nangyaring ngunyan. Pinagdepensahan ni Senador Christopher Bongo ang mga chismis sa pamamulitika asin pang mga kontra sa war on drugs si dating Presidente Rodrigo Duterte matapos ipahayag kainin ang paghadit. Nadakol na mga tao kanuminaging administrasyon ang paghuna naugma o posibleng naugmaan mga akusado ng mga drug lords sa sangunyan iyo ang padagos na pinagdadangog kan ibang grupo. Sa giraray na nangapudan sigo sa publiko na day pagsayangon ang sendang naging epekto, maray na epekto sa nasyon kan marhay na kampanya kontra sa droga kan Duterte administration. Nangapudan ini para daw sa mismong mga kongresista na nag-iimbesta ngunyan sa war on drugs. Pagramdam kan senador na halangkaw ang public approval ka ito sa war on drugs kan dating presidente kun kaya ang mga kongresista abot sa langit ang pag-umaw kay ito sa dating Presidente Rodrigo Duterte. Kusong sabihon sigon kay Go na totoong namamatian kan publiko
ang pagbabago kan mga inot na administrasyon asiring man ang pagkakaigwa din marhay na peace and order situation sa nasyon. Nangapudan sigo sa kapwa niya mga legislador na nangugon ang sentimiento kan publiko na padagos na naghahagad na maibalik ang katuninungan sa satuya na komunidad. Nangapudan si Presidente Bongbong Marcos Jr. sa international community na dublihon asin pagbirion ang mga esperso para maging efektibo asin maging makaskas ang implementasyon sa disaster risk reduction susog sa nakapalaman sa Sendai Framework for Disaster Risk Reduction kan taon 2015 hanggang 2030. Ang pahayag ginibok ang presidente sa opening kan 2024 Asia Pacific Ministerial Conference on Disaster Risk Reduction kasuhapon sa Philippine International Convention Center sa Pasay City. Kasi ang pagtaram, sinabi kan presidente na kaipan gumibonin mga aksyon asin pagbugtak nin pundasyon para sa mas ligtas, mas bagay as in disaster resilient na rehiyon. Kasabay kay ni naglatag ang presidente ni nagkapirang mga rekomendasyon sa mga nag-atinder sa konferensya, partikular na ang pagkakasararo na pagsimbag as in pagsulong sa importanteng aksyon para mamantiner ang climate resilient na futuro kay puhan sa mga pakusugon na an investment as in gumibonin financing mechanism sa disaster risk reduction asin dangugon ang kada boses asin pakusugon ang kakayahan kan mga ini para sa kamautan na babawasan ang grabing epekto kan climate change. Sinabi ni Marcos Jr. na importante man ang paggamit in modernong teknolohiya para sa data analytics, siring man o data analytics asin ang paggamit in early warning systems para sa pagbabago kan pagresponde asin disaster preparedness. Nabaldi ang transport group na piston sa 2.70 pesos kada sa 2 pesos 70 sentimos kada litro na aumento sa presyo kan diesel. Sigon sa grupo, dakulang kabawasan ini sa sendang aldawan na dilihensya. Sa sarong entrevista, sinabi ni Piston National President Modi Floranda na dakula ang epekto kan pagtaas kan presyo ng petrolyo sa mga jeepney drivers dahil nahalian kay ini din maabot sa 81 pesos sa sendang dilensya ang kada aldaw. Ang panibagong oil price hike naging efektibo kasodma Oktubre 15 para sa gabos na kumpanya ng petrolyo kung saan ang diesel na dugangan din 2.70 kada litro, 2.65 sa kada litro ng gasolina, mantang 2.60 kada litro ang dugang sa presyo kan kerosene. Papanginutan o kaya pinanginutan kan Department of Energy ang duwang aldaw na mission kan Pilipinas sa Saudi Arabia para mapakusog ang seguridad sa enerhiya, buhayo ng ekonomiya asin pangatamanan ang sustainable development kang nasyon. Highlight sa mission ang pagpirma nin sarong Memorandum of Understanding sa Ministry of Energy kan Saudi Arabia na pinamamayuhan ni Saudi Prince Abdulaziz bin Salam Al Saud. Sigon kay Energy Secretary Rafael Lutilla na ang memorandum mabilog para sa kooperasyon sa pangilot na aspeto arog kang renewable energy, natural gas asin connection na teknolohiya asin solusyon sa climate mitigation. Sinabi kan Secretary na pwedeng magtabangan ang Pilipinas asin Saudi para sa development kan mas malinig asin sustainable energy sources. Sa giraray na nainot ang China namang bully sa barko kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR. Inan sinabi ni BFAR spokesperson Nazario Briguera. Sinabi kan opisyal na bako kita ang nagpuon kan agresyon kundi perming naghali sa ibong nalado sa mga siring na pangyayari kung sain mahiling konsisay talaga ang sibilisado asin sisay ang bako asin konsisay ang nagupuon talaga nin karilibukan sa kalibungan. Nasa sinabi ni Briguera katakod kan ultimong insidente nin pangharas kan Chinese militia vessels mantang nagapatrolya ang duwang barko kan BFAR sa Pag-asa Island. Magbabalik kami, bareta sa ibang nasyon, makalipas lang kan mga patalasta. GB News Express. GB News Express. Adrian Salceda, Adrian Salceda.
sa topada bata. Yan an sa tong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo pada bata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap Ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. JCI Senate Makati as host chapter in cooperation with JCI Senate Philippines and the Philippine JC Senate Foundation Incorporated invite all JCI senators and their guests to the 2024 JCI Senate Philippines National Convention from October 18 to 19, 2024 at the AIM Conference Center in Makati City. Don't miss this once-a-year gathering of JCI Senate's finest gentlemen and ladies who count among JCI's best. Register now and rekindle the fun and fellowship of your regular JC days as we bring back the bonding that made us one. Visit www.jcimakatisenate.com for more details. See you! Nay, ibang klase ka talaga magmahal. Lahat ibibigay mo. Kahit kulang ka sa tulog, parang hindi ka napapagod. Lalo na pag nagbe-breastfeed ako, lagi kang nakangiti at masaya. At sa pagkain ko, ingat ka na maayos ang binibigay mo. Nay, salamat po sa tiyaga mo. Camille Prats Yambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Protektahan ang inyong PhilHealth Fund. Huwag ipahiram ang PhilHealth ID o MDR. Huwag ipagamit ang PhilHealth membership sa iba. Huwag pipirma sa blankong PhilHealth claim forms. I-report ang mga nag-aalok ng libreng operasyon para sa mga PhilHealth members. Magbayad lamang sa mga PhilHealth accredited collecting agents. I-report ang anumang gawaing kaduda-duda sa PhilHealth Action Center, Area Code 02-441-7442 o sa pinakamalapit na tanggapan ng PhilHealth sa inyong lugar. GB News Express. News Express. GB News Express.
Bareta mga tugang sa luwaskan Pilipinas, nangapudan po si South African President Cyril Ramaphosa sa mga leader kang nasyon na i-pressure ang Israel para punduhon ang pag-atake kini sa Gaza as in Lebanon. Sinabi kan Presidente kan South Africa na importante ang pagkakaigwanin ceasefire dahil sa nagdadakol na inosenting sibilyan ang nagagadan. Sa mga masunod na aldaw, masumiter ang sa indang gobyerno nin kaso sa International Criminal Court of Justice o ICJ bilang suporta sa namanwaan kan Palestine kontra sa nangyaring genocide. Nahadit man ang mga ini sa nangyaring pangbubumba kan Israel sa Lebanon. Business News. Business News. Target na mailuwas ang price guide para sa Noche Buena products sa Bunay o sa bulan ni Nobyembre, sigon kay Acting Trade Secretary Cristina Roque. Pigadalan pa sa ngunyan kan Department of Trade and Industry kung sa indang aprobaran ang paghiro sa presyo na pigihirit kan mga manufacturers. Alagad sa ngunyan, sigon sa DTI official, deng aumento sa presyo kan mga Noche Buena products. Magigiramduman na 2023 na hilinganin pagitaas ang price tag sa Noche Buena products arog kan ham as in fruit cocktails. Pigkonektar man kan DTI ang pagitaas kan presyo kaini sa paglangkok kan presyo kan packaging materials, labor, power as in distribution base base man sa manufacturers. Health News, mga tugang kasabay si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Available as in rekomendado ko mga eksperto sa salud sa kinaban ang paggamit ng rapid diagnosis kan tuberculosis o TB. Sigun sa World Health Organization WHO, na para masiguro ang marikas na diagnosis is atap na pagbulong o early treatment, big-rekomendar kanayan siya ang paggamit ng rapid molecular tuberculosis o TB test bilang initial diagnostic test para sa gabos na persona na may sinyales sa sintomas ng TB. Sigun sa WHO, mag-abot sa provider para sa access kan WHO recommended na rapid test for TB. Health News from Newsbase, Mardila, Dainiba. Newsbase, thank you Paring Mar sa istorya. Hali po dyan sa Newsbase kan DCGB. Mientras tanto, nasa linya po ang DOST Pag-asa. Kasabay po si Ariel Zamodio. Sir Ariel, good morning. Go ahead. Maray na aga po. Para po sa tuyang weather forecast mo na aldaw ni Miyerkules. Easterly sa nakaka-apekto sa Luzon, pati naman sa eastern section kang Visayas. Ang kabikulan sa magkapo ni Lauman na magkakaigwanin bagya hanggang sa papanganoro na kalangitan. Asin niya naman ang tsansa ng mga pulupulong pag-uran o pagkikilat pagdaguldo lalo na sa hapon o sa banggi. Maluya hanggang sa katamtaman na doros na hali sa norteng sirangan ang mga matean na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Ang tinatayang agwat kan temperatura 24 hanggang 33 ang taas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:36 din aga, masulno pa dyan alas 5:25 din hapon. Alinig sa DOST Pag-asa, Ariel Zamodio. Salamat po Pag-asa sa report. Hali dyan sa luwa, asa sa indang opisina. Yan mga tukang ang latest na istorya sa tuyang kapalibutan. Hali po sa Newsbase kan DCGB. Pigtarawangan pong isurat ni News Director Mar de la Cruz sa lado lokal, Angel Mustasa and Jenny Baleran. Siringman ang report kan Mega Force Patrol. Hali po dyan sa luwas. Sa indong nadangog ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Congressman Attorney Jill Bongalon. Aki pa nagpuuna sa pagsisirbi sa serbisyo publiko, subok ta na ini tunay na matinabangan si Attorney Jill Bongalon. Naging leader kang kabataan dahil sa sobrang higos. Abogado kang gabos basta sa matanos. Sa Albay, Congressman Attorney Jill Bongalon. Attorney Jill Bongalon. Kong Jill, siya si Kong Jill.
Siya si Kong Jill Bongalon. Pais ganda! And my for Max Saver Sulit Busog Meals. Huwag nang gumastos ng sobra-sobra pa. 99 pesos na lang, sulit busog ka na. Ang mabusugera. Extra rice sa iraramba. Extra busog sa Crispy Chicken Filet Meal at Crispy Chicken Filet Ala King Meal na may extra rice na. 99 pesos lang in all stores. Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. Ang mabusugera. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kong Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. O, madali lang Joshua, haday ka magiro dyan. Baka may mga paraantabay kita dyan na mga senior citizen, no? Ang number 1 tabi na requirement, dapat ika senior citizen, 60 years old pa itaas. Baka po may talent ka mo sa pagkanta. Pagkanta, no? Pero dapat ang kikanta nindo, iyo tabi so, what a wonderful world. Ang nagkanta baga kaan si Gary Armstrong, ang original na singer kan, Gary Armstrong, ang apelyido. Aloy na iyan, tama na nailing ko sa YouTube, black and white. Dahil pa ko tabi sa kinaban,
kan suminikat iyan na What a Wonderful World. So, I see trees in green, red roses too, for me and you. Gari sala gaya ang lyrics mo, Noy. Gari nga Noy, sala nga ang lyrics mo, Noy. Sala nga Noy. Iyan baga na, iyan pong kantang yan, mga tugang, iyo ang gagamiton ming theme song, dumantabi sa samuya na handog pa sa salamat kan mga seniors sa seniors tabi digdi po sa Legazpi. Gigibuhon tabi sa Domingo. Ngunyan, kung may talent ka po sa pagkanta ka iyan, i-record mo na po. So, i-record mo na tabi. Iyan na kantang yan. Dago ganin do. I see trees of green, red roses too, I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. Pababa ngaya, kasalaan ngaya sa uri. Arong kay ni, iyon po, kakantahon nindo. Tapos, i-record po nindo habang pigakanta. Anong gigibon kang recorded voice? I-send po mga tugang sa DCGB newsonline@gmail.com. Audio lang nga, di man kayo po na video. May nagdirig din na po, may mga nagdirig din ang nagkapera, tabi, mga tugang, nag-record. Dahil tatao mag-send sa DCGB News Online. Ang ginibunin na tabi, di nara sa DCGB. Hello? Hello? Hello po? Hello? Kung tabi, i-record nindo ngunyan, natatagay po ni-record. Si Ma'am Brenda po, maabot ngunyan aldaw. So mga sinend din doon na recording kaiyan, mahiling po si Ma'am Brenda duman, kung sisay ang pwedeng tawanan tabi nin 1,000 pesos. Bako lang ang pwedeng saro, 2, 3, 4 ang pwedeng manggana. Kung sisay man po ang pinakamagayon na kanta duman, susog mga tugang sa nagusto ni Ma'am Brenda, tabi buda sa mga judges digdi, may premyo po kamo na 1,000 pesos. So mapipili po, maduman kamo sa Ayala Mall sa Domingo. Tama, Jing? Duman tabi sa Domingo, maduman kamo sa Domingo sa Ayala Malls. Mga 1:30 nin hapon ta. Dumanindo sa Giraray, ikakanta nindo iyan na chorus kamo. Basta so, may naisip kan si Ma'am Brenda na production, tabi. Si Louie Armstrong, What a Wonderful World. Yan. Yan na po. O yan ang gigibonin do ha. I-record tabi ang kanta. Kay po may tabi ki mga 5, 10, kumpira ang kaya tabi. Mapili dyan si ma'am kung isa po pwede na taonan ng tig 1,000 pesos. Yan. Malay mo, nakapili kita ki mga 7. O, tagsarang ribo. Si Ma'am Brenda po ang kuangka. Red roses too, I see them bloom for me and you. I see to myself, what a wonderful world. Nako amang gira. I see skies so blue and clouds of white. The bright blessed day, the dark sacred night, and I think to myself, what a wonderful world. Tabing mare, pata. Gari may babalay-bayon ako pag uli ko doon na unto. Baka umuro na mabalay-bay sa lupas itong salbatanang ito. Hello? Hello, good morning, Lipi. Ano, Migo? Kumbinsi, garo, Migo, pig-ulukan mo ako sa kanta ko. Gari, para ulukan mo naman ako. Ako sa mo, sa pwedeng umintra ka mas. Garo,
Gari makikimahira kang pumundo na ako. Ang sarap din pidya na talagang pag-recommend ko. Ano mo si Sai? Ano? Si Dudes. Si Sai? Si Dudes. Dudes na grulyo? Grulyo! Talaga? Pakantaan, Bipe. Apo, di pakantaan. Dudes grulyo, ah? Oo, sarap. Mag-irihi ka. Bako daw dyan na in love si Madam Eve. Iyo nga, ni kaya nga, ni Kano mo kayo sa'yo. Dudes? Baka namumuya sa iya. Baka nadara sa kanta niya. Diba? I nominated Dudes Grulyo. Si Dudes pala ang may the best kaan. Ay, the best ang kumanta. Iyo, adi. Ba, tad pag umina po daw, tapakanta unta. The best yan. Kapag kuminantaan, dahil ang may mantra dyan. Abo na, dog na ngayon kita dyan. Arapo ka, larabuan na. Larabuan na, orulian na. Okay, Migo, salamat ha. Salamat, alright. Like, diba? Isin po sa DCGB News Online ang recorded ako nindo, ang recorded song nindo. Iyo po, o kung bako, dahil nindo kaya mag-record, ihatod po digdi sa DCGB ta. Iyo taban gigibon ta. Joker, maray na hapon, Migo. Ang saro dang requirement, dapat din nakainom kibir pag nag-record. Migo, ikaw, Migo, garo uminom ka, Migo, ka nag-record ka? Garo uminom ka, Migo. Maray na agad tabi sa imo, Joker. Happy listening daw sa mga tagal Museo de Legazpi staff, Susan Gregorio, Merly, Malu, Jean, Jasmine, at Rafael. Yan. Yan po, ayan record po, pakibati po sa mga taga Malinaw nakikinig sa programa mo. Sikaw po ini, salamat po. Good morning sa card tadain. Ako na, okay, nabasa ko na. Alright, yan po yung tabang gigibunin do, babae o lalaki mas maray kon babae o lalaki. Yan. Dapat senior citizen. Tatawanan ka mo ki ang premyo 1,000 pesos kaagad pag napili. Taday man nga maladangog sa on the air, so dahil napili. So napili, yun, imbita ara po danta para mag-perform ki live. Dumantabi sa Ayala Malls. Tapo, sa aga po kaya, alas 10, mabukas mga tugang ang samuya na Earth Forum, tabi year 3, dyan po sa Ayala Malls. Tod, ibibiklad ko sa endo, mga parantabay, ang mga schedule, ang mga programa na dapat ming pag-ururunan dyan. Iya po. Marayon man. Joshua? Hello, Joshua? Wala na si Joshua. Baka nag-practice na si Joshua. Tapos, Joshua, sabi ni May, ika na lang ngayon magkanta. Magayon ang boses mo. Oh, wow! The best, Joshua? Yung akong pipakanta ni May. Ano sa iling mo? Magayon ang boses ko? Iyo man talaga. Kung di ka pa man laog duman sa senior category. Yung man ang gad. Disqualified man kita duman. 48 ka pa man sana. Ano? 48 ka pa man sana. Yun na nga ni. Sabi ni Ma'am Ami, senior na baga ako friend, kaso natakot ako, taba ka magbagyo. Latosunta ka dyan na. Ma'am Ami, good morning tabi sa imo my friend. Alat ko na bata birthday ngon yan ni Christine Brosola Bordeos. Happy birthday po ha. At saka good morning kay Madam Ami Nacion. Alas 7 na ugaring Joshua. Ano yung istorya mong ini Gusto mong tawan tagang istorya? Biday. Sarong barangay official nagpindot kan biday. Tinamaan sa ngimot. Sige. Sige. Saga na lang ini. Pero saling mo, kaya talo itong gandahon? Sa boses man sana. Sabagay, yung gusto ko sa imo. Dahil may manikay panahog talaga. Yung gusto ko sa imo. Sige. Saga na lang ini. Tala 7 na Yo. Good morning kay thank you Joshua. Kay Father Noli Alparse. Padre, kagawad Noli Alparse kan bakakay. May your day be blessed by beautiful moments. Good morning. Yeah. Ayos, tabi. Kagawad Noli Alparse dyan sa Bakakay. Maray na agad tabi. Ha? O di paano? Maparam na kita tala 7.5 na. Basta yun po ito ha. So recording is send po sa DCGB newsonline@gmail.com. Ha?
Ang DCGB News Online, sadit na letra, sarong word sana. One word, small letters, @gmail.com. Okay? Taapudan mi kamo kung kamo maduwang kamo tabi, ma-perform. Ma-perform pala. Duwan yan maka-nervyos. Duwan ma-perform pala. Alright. Sige po, Keep on sending lang po, ta. Igwa na kinagkapira digdi kaming nadangog. Mga magayunon sa mga boses na nadagog mi kaswapon. Mabalik ang sendong lingkod 7:30 sa programa ngan hapon. Salamat. God is good all the time. Smile. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya,